Ua ntej no ces kuv ua Vajtswv tsaug ntau kawg nkaus rau Vajtswv txoj kev hlub thiab ua tsaug rau xib hwb thawj tsav xwm uas yog xib hwb Tsav Yeej, rau xib hwb Tsav Ntxawg thiab uas kev txwj laus Xu Nyiaj, mus rau uas niam xib hwb thiab cov ntseeg txhua tus. Hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas Vajtswv pub kuv txoj kev tau uas tuaj puag nram tim peb tuaj ntsib peb yog ntseeg tim no, no yog ib yam uas zoo siab kawg nkaus ntawm kuv tus kheej. Tag kis sawv ntxov no peb twb tau uas pom txog txhua yam zoo kawg nkaus uas Vajtswv twb tau ua rau peb cov ntseeg thiab Vajtswv tau pub rau peb cov ntseeg peb tau uas pom txog txhua yam zoo lub xyoo tag los Vajtswv tau pub rau peb lawm. No yog ib yam uas zoo kawg nkaus thiab ua tsaug rau uas Vajtswv txoj kev hlub loj tshaj plaws thiab kuj zoo siab hais tias tim peb yog ib co ntseeg Tswv Yexus Khetos peb thiaj muaj lub sij hawm tuaj sib ntsib nyob rau hnub ntawm no thiab no yog ib yam uas zoo kawg nkaus li. Ua ntej peb los kawm Vajtswv txoj lus thiab yuav tham txuas ntxiv mus ces xav kom peb muab tes nrov rau qhov peb tus Vajtswv lub sij hawm no ib zaug ntxiv yog. Kuv tus kheej ces uas nej yeej paub kuv lawm yog, tsam tsis tas yuav hais ntau ntawm kuv tus kheej rau nej. Kuv tus kheej thaum uas kuv tau xib hwb thawj tsav xwm hais kom kuv muab Vajtswv txoj lus coj los nrog peb tham me ntsis thiab kuv muab Vajtswv txoj lus coj los nrog peb kawm me ntsis txhawb peb sawv daws lub zog thiab ib qho los kuv yog hais tias muaj lo lus nrog sawv daws sib tham kom sawv daws uas sib nkag siab thiab ho sawv daws ho uas sib qhib sib ua ke ces kuv zoo siab kawg nkaus li. Tab sis thaum xib hwb no hais li ntawd rau kuv ces kuv pom tau tias yog li cas yog lub sij hawm yuav sai ua luaj li es kuv yuav ua cas? Kuv tus kheej nej pom tau tias kuv qhia rau saum Facebook saum YouTube kuv qhia ob peb txhiab leej neeg, ob peb puas txhiab leej neeg, kuv tus kheej kuv tsis ntshai li os. Kuv kav qhia rau coob leej neeg. Tab sis lub kuv pom tau tias cov nyob rau hauv Vajtswv lub npawb ntse yog ib co uas paub Vajtswv, yog ib co uas nyob ze Vajtswv kawg nkaus thiab yog ib co uas kuv tsev neeg los kuv yuav cas qhia rau kuv tsev neeg. Tab sis thaum kuv thov Vajtswv, Vajtswv, tus Tswv li txhawb kuv lub zog. Hnub no kuv xav hais rau peb cov ntseeg, peb thiaj li muaj ib lub hom phiaj zoo kawg nkaus rau peb lub neej yav tom hauv ntej. Puas tas peb twb ua npaj lawm hais tias ib xyoos peb cov ntseeg yuav tsum mus txhim tsa tau 10 lub pawg ntseeg ntxiv. No yog ib lub hom phiaj uas zoo ntawm peb cov ntseeg. Tab sis yog tias peb muaj ib lub hom phiaj zoo, es peb yuav tsis muaj txhua yam los pab rau peb lub hom phiaj ntawd, es peb lub hom phiaj ntawd yuav ua cas tiav mus tau rau yav tom hauv ntej? Peb pom tau tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj coob leej ntau lub pawg ntseeg uas loj kawg nkaus uas txog qas txhiab leej neeg xwb. Tab sis yog lub pawg ntseeg ntawd tsis muaj ib yam nyob rau hauv lub pawg ntseeg ntawd yuav loj hlob tsis tau. Nej paub tias yam ntawd yog dab tsi? Yam ntawd yog dab tsi? Yog tias ib pawg ntseeg tsis muaj yam ntawd lawm, pawg ntseeg ntawd yuav tawg thiab puas tsuaj. Yam ntawd yog dab tsi? Yam ntawd yog kev hlub peb cov ntseeg. Peb txawm yuav xav txhim kho peb lub pawg ntseeg rau loj npaum li cas tau, peb txawm yuav xav ua rau kom peb pawg ntseeg vam meej npaum li cas los yog peb cov ntseeg tsis muaj kev hlub, ces peb cov ntseeg txawm yuav vam huam vam npaum li no lawm yuav tawg zuj zus, tawg zuj zus, tawg zuj zus, thaum kawg yuav tsis tshuav ib tug nyob hauv Vajtswv lub tuam tsev li lawm. Mas yog li ntawd hnub no uas kuv xav los tham Vajtswv txoj lus thiab los nrog peb kawm ua ke hnub no, yog kom peb cov ntseeg peb yuav tsum sib hlub. Peb Hmoob lub neej yuav mus xaus li cas yog tias peb tsis sib hlub? Puas tau muaj ib zaug koj nug lo lus no rau koj tus kheej? Peb cov Hmoob yog haiv neeg uas tsawg tsawg thiab yog haiv neeg uas txom nyem kawg nkaus, yog haiv neeg uas luag ntaus nqi saib tsis taus tshaj plaws. Tab sis yog tias peb tsis sib hlub lawm es peb lub neej yuav mus xaus li cas thiab peb cov ntseeg lub neej es yuav mus zoo li cas? Peb yog Vajtswv huab tais ntuj cov me nyuam uas yog hu tau hais tias yog con của Đức Chúa Trời, yog Vajtswv ntuj cov me nyuam es Vajtswv yog leej txiv ntawm kev hlub lawm, yog peb tsis sib hlub peb ho hu tau hais tias yog leej twg cov me nyuam? Muaj ntau zaum kuv txiv nws zoo siab rau kuv tus kheej, qhov no mas yog kuv pom tau li ntawd xwb, txiv zoo siab thiab tias txiv tus tub no mas ua rau txiv tau ntsej muag. Txiv tus tub no mas txiv tsis hais tab sis txiv mus txog tom tej txiv khav theeb khuav rau luag li, vim tias txiv pom tias txiv tus tub no txawm me ntxa ntxa kaus me yuag yuag me qe qe taub los txiv kuj muaj qhov zoo siab vim rau qhov li cas? Vim rau qhov kuv pom kuv txiv muaj ib tug cwj pwm uas nws muaj nplooj siab hlub. Kuv txiv muaj ib tug cwj pwm nws ua lub siab ntev. Thaum uas kuv txiv pom kuv muaj ib tug cwj pwm li kuv txiv muaj lawm, kuv txiv zoo siab kawg nkaus rau kuv li. Mas kuv xav hais tias tag kis sawv ntxov hnub no uas yog tas yav tav su hnub no, peb tus Vajtswv nws yuav zoo siab rau koj thiab kuv peb cov uas ntseeg Tswv Yexus Khetos vim peb yog Vajtswv cov me nyuam. Es peb muaj Vajtswv tus cwj pwm nyob rau hauv peb lub neej thiab lub neej txhua hnub ntawm koj thiab kuv peb nthuav qhia tawm Vajtswv tus cwj pwm, Vajtswv tus yam ntxwv nyob rau hauv koj thiab kuv peb lub neej. Nws yog qhov tseem ceeb kawg nkaus ntawm peb cov uas ntseeg Tswv Yexus peb yuav tsum tau muaj nyob rau hauv peb tus kheej uas yog peb lub neej txoj kev ntseeg. Cov ntseeg Vajtswv uas nyob rau lub sij hawm tam sim no peb cov ntseeg mus tuag na, peb sib zog ua li cas rau kom peb power, peb muaj hwj chim thov Vajtswv ntiaj dab kho mob, tab sis peb tsis nco qab ceev faj tias kev hlub yuav tsum ntxiv ntxiv. Koj mus thov Vajtswv rau neeg mob, hallelujah, mob zoo kiag lawm tab sis los txog tom tsev ces poj niam cia li maum li. Koj yuav ua tsis tau tim khawv rau Vajtswv rau lwm leej lwm tus. Koj yuav qhia tsis tau Vajtswv rau lwm leej lwm tus. Ob niag nyob kiag tom koj tog tsev ib sab lawv tsis tau ntseeg Vajtswv, koj txawm mus thov Vajtswv lawv zoo mob los lawv pom koj ces cem cem koj tus poj niam koj tus txiv lawv ua cas los ntseeg Vajtswv tau puas yog? Peb pom peb cov ntseeg nim no, peb yeej tsis tas hais, peb yeej pom lawm peb tus xib thawj tsav xwm rau hais rau ub rau no, kuv tus kheej kuv twb rau hais rau tib si lawm thiab. Es peb cov ntseeg peb tsis hlub peb es leej twg yuav hlub peb cov ntseeg lawm na? Peb cov ntseeg peb tsis sib hlub es leej twg thiaj yuav ua ib tug qauv rau peb xyaum lawm na? Peb twb yog lub teeb ci pom kev rau luag lwm leej lwm tus na. Ib li uas nej twb pom kuv zaj thiab ntawd, peb yog lub teeb ci pom kev lawm. Koj muab lub teeb tua lawm, nej puas pom peb tus Vajtswv lawm? Tsaus ntuj nti nej twb yuav pom Vajtswv tau puas yog? Kuv muab tej teeb no tua tag nrho lawm, kuv tias nej puas pom kev na? Kuv nyob no na, nyob no na, nej xuas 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 twb tsis pom li na yog. Peb xav kom lawv pom peb tus Vajtswv tau yuav tsum li cas? Hauv koj lub neej muaj Tswv Yexus. Hauv koj lub neej muaj kev hlub, lawv thiaj yuav pom tau tias koj muaj Tswv Yexus nyob rau hauv. Tswv Yexus ua ntej Tswv Yexus mus saum ntuj, Tswv Yexus hais li cas peb cov ntseeg? Tswv Yexus hais li cas? Yog, Tswv Yexus hais tias nej nyob nej yuav tsum sib hlub. Tswv Yexus tias, Tswv Yexus tsis tias nej nyob nej kav tsij mus thov Vajtswv kom nej mus ua chim thiab dag na. Nej nyob nej thov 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 Vajtswv rau kom uas nej cov ntseeg nej puav leej muaj tej txuj ci tseem ceeb tag nrho. Tswv Yexus tsis hais li ntawd. Nej nyob nej yuav tsum sib hlub. Nej nyob nej yuav tsum sib hlub es kom luag thiaj paub tias kuv yog, nej yog kuv cov me nyuam thiab kuv yog nej tus Vajtswv, kuv yog nej txiv. Mas no yog lub hom phiaj uas peb los kawm ua ke. Hnub no peb los saib Vajtswv txoj lus phau ntawv 1 Yauhas tshooj 2 nqe 7 mus txog rau nqe 11 ua ke. Peb sawv daws peb los nyeem Vajtswv txoj lus ua ke rau lub sij hawm hnub no. Kuv tsis nqa phau Vaj Lug Kub Hmoob thiab ces kuv uas nyeem Vaj Lug Kub Nyab Laj yom, vim rau qhov tias tag kis no pom xib hwb qhia Vaj Lug Kub rau peb Nyab Laj ces tib si tag neeg txhais rau peb paub tag lawm ces uas kuv nyeem Vaj Lug Kub Nyab Laj tas kuv mam qhia lus Hmoob rau peb. Peb sawv daws koom siab kuv nyeem ua ke. Thưa anh em yêu dấu, đây không phải là điều răn mới viết cho anh em, nhưng là điều răn cũ mà anh em đã có từ ban đầu. Điều răn này là lời anh em đã nghe. Nqe 9, peb đọc rau nqe 9. Người nào nói mình ở trong ánh sáng mà ghét anh em mình thì người đó vẫn ở trong bóng tối. Ai yêu thương anh em mình thì ở trong ánh sáng, người nào không có điều gì gây cho người đấy vấp phải. Nhưng ai ghét anh em mình thì vẫn ở trong bóng tối, bước đi trong bóng tối và không biết mình đi đâu, vì bóng tối đã làm cho người đó mù mắt rồi. No yog Vajtswv txoj lus uas no peb los kawm ua ke. Ua ntej peb los thov Vajtswv. Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj txoj lus hnub no koj qhia rau peb cov uas yog cov koj cov me nyuam. Hnub no peb tau kawm koj txoj lus no yog ib yam uas zoo kawg nkaus peb tus Vajtswv. Koj qhia rau kom peb cov uas yog koj cov me nyuam nyob rau lub ntiaj teb no peb yuav txawj sib hlub thiab peb yuav txawj ua koj ib tug me nyuam ua lub teeb ci pom kev los rau cov neeg uas tsis tau ntseeg Vajtswv thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov uas twb ntseeg Vajtswv ntawd kom peb yuav txawj ib leeg ua tus qauv zoo rau ib leeg. Peb ua tsaug rau koj txoj lus hnub no, thov koj txoj lus hnub no cog rau peb lub siab, peb ua koj tsaug thiab koom siab tej thawj hauv Tswv Yexus lub npe. Amees. Nyob rau ntawm no xib hwb Yauhas hais li cas? No tsis yog nqe kev cai qub na. Xib hwb Paulus tias tsis yog nqe kev cai tshiab tshiab uas hnub no kuv nyuam qhuav rhawv tsim tuaj qhia rau nej, tab sis yog nqe kev cai qub uas nej twb ib txwm hnov tau los lawm, yog txoj kev cai uas nej twb ib txwm paub tau los lawm. Mas txoj kev cai no yog txoj kev cai uas xib hwb Yauhas qhia rau cov uas ntseeg lub sij hawm thaum ntawd. Thiab txoj kev cai uas xib hwb Yauhas qhia no nws kuj los rau koj thiab kuv peb lub sij hawm tam sim no ib yam nkaus thiab. Yog txoj kev cai uas hnub no koj thiab kuv peb cheem tsum uas peb yuav tsum tau paub nyob rau hauv peb lub neej es peb yuav tsum tau ua ib zaug saib tias peb lub neej txoj kev ntseeg yuav mus zoo li cas. Mas txoj kev cai ntawd yog txoj uas zoo li cas? Uas yog txoj kev cai uas Tswv Yexus qhia rau kom peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv 1 Yauhas nws qhia meej meej rau peb, peb hais tias peb hlub Vajtswv ntawd, tab sis yog peb ntxub peb tus kwv tij, ces peb tseem nyob rau qhov tsaus ntuj. Yog tseem nyob rau qhov tsaus ntuj ces txhais tau lawm tias koj yeej tseem tsis tau cawm dim na peb cov ntseeg. Yog koj tseem nyob rau qhov tsaus ntuj ces tseem txhais tau lawm tias koj lub neej yeej tseem yog lub neej qub, koj tus neeg yeej tseem yog tus neeg qub, koj lub siab yeej tseem lub siab qub, ces koj tsis tau muaj feem tsum yuav los nyob rau qhov chaw tshiab uas yog qhov chaw pom kev ntawd. Mas yog li ntawd, twb vim yog li ntawd muaj ib txhia neeg uas thaum lawv tuav Tswv Yexus lub npe ntiab dab kho mob tau ntau tib si, tab sis thaum uas lawv los cuag Tswv Yexus, Tswv Yexus yuav hais li cas? Yuav muaj ib hnub kuv yuav tsis lees paub cov neeg ntawd. Vim li cas? Vim lawv tsis coj raws li txoj kev cai uas Tswv Yexus sam hwm tseg rau lawv kom lawv yuav tsum coj txoj kev cai ntawd na. Mas peb cov uas ntseeg Tswv Yexus, kuv xav tham rau peb thiab kuv xav txhawb peb lub zog lawm tias txawm peb yuav ua lub neej zoo li cas los xij peem, tab sis nco qab ntsoov hais tias Tswv Yexus hais kom peb ua li cas, peb yuav tsum tau xyaum ua ib yam nkaus li ntawd. Tswv Yexus kom peb sib hlub lawm, peb yuav tsum tau sib hlub. Peb tsis txhob zoo li cov me nyuam, peb mus peb cov niam cov txiv peb mus tom teb lawm ces peb hais tias nej nyob nej yuav tsum sib hlub nawb. Niam txiv mus dhau plaws xwb mas tus hlob mus thib tsev, mus nqa dej, mus txuab taij diav, tus hlob mas zaum rau saum rooj kov maiv xwb nim no yog. Mas tus hlob no muab cov yau quaj yuam mus ua npaum ub npaum no, kuv yog ib tug uas nyob rau tsev kuv paub vim kuv paub hais qhov no vim kuv twb ntsib thaum lawm. Mas twb yog vim li ntawd kuv thiaj xav tham rau peb cov ntseeg hais tias peb yuav tsum txhob coj ib lub neej uas zoo li ntawd. Vajtswv mus, Tswv Yexus mus saum ntuj no Tswv Yexus tias kuv mus lawm es nej nyob nej yuav tsum sib hlub na, tab sis peb tias yog mus lawm ces yog tsis pom. Yog mus ces yog tsis pom ces kav tsij quaj cov no mus, tab sis peb niam thiab peb txiv los thaum twg peb twb tsis paub. Puas yog? Muaj ib txhia tej thaum nej mus tom tej nej tias kom lawv nyob no sib hlub txhob sib ntaus, nej mus ib pliag nej hnov qab yam twg nej cia li rov qab los txog ntua, ua cas tus hlob muab tus yau ntaus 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 no nej ua cas tsis paub tseg tus hlob tam sim ntawd. Tsis mloog lus kuv yuav qhuab qhia tas no, kuv mus lawm nej twb tsis ua raws li ntawd lawm. Koj nyob tsis koj los sib hais koj tus hlob muab cov yau tsis paub tseg ntawd. Mas yog ntawd Tswv Yexus qhia rau kom peb yuav tsum sib hlub lawm, kuv xav kom peb yuav tsum sib hlub ib yam nkaus li ntawd. Kuv ntseeg tias no yog ib qho uas yog thaum peb ua tau li ntawd lwm leej lwm tus li yuav paub tias peb yog ib tug ntseeg tiag tiag, puas tas xij cov ntxawg hais, koj tsis tas yuav mus tom teb kuv ntseeg Vajtswv ho, kuv ntseeg Vajtswv ho. Ntseeg Vajtswv es koj mus haus dej haus cawv xa npai, koj ntseeg Vajtswv es koj cem koj tus poj niam ib qho, ua tag kiag xwb hais qhov twb tsis yog hais lus qhov dev, hais lus qhov Hmoob xwb es yuav ua cas. Mas yog ntawd peb yuav ua ntseeg Tswv Yexus, peb xyaum coj ib tug cwj pwm kom zoo li peb txiv uas yog Tswv Yexus Khetos. Amees. Kuv ntseeg tias thaum peb ua tau li ntawd lawm, peb cov xa moo zoo peb yuav tsis poob sawm mus qhia ntau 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 es lawv tsis ntseeg lawm. Tam sim no kuv yog ib tug xa moo zoo kuv mus qhia moo zoo, qhov nyuaj tshaj plaws, nej cov ntseeg peb tsis sib hlub li na. Ib lub zos nej muaj peb lub koom haum nyob rau hauv nej mus qhia peb. Ib lub teb chaws Nyab Laj no peb muaj tib txoj lus fab xwb nej muaj 60 tawm lub koom haum, leej twg yog tus zoo na? Koj hais li cas? Zoo os, kuv lawv tsis zoo kuv zoo os. Lawv yuav tsis ntseeg koj tej lus ntawd yog lawv tsis pom koj ua ib tug qauv zoo rau lawv. Tab sis peb hauv peb lub zos muaj peb lub pawg ntseeg. Tus xib hwb no yuav ua cas kom tshaj kuv mus, kuv yuav ua cas kom tshaj tus xib hwb no, lub pawg ntseeg tuam tsev yuav ua cas kom tshaj peb peb lub. Thaum kawg peb twb tsis yog rov qab mus tshaj moo zoo, peb sib nrog nco seb peb twg yog yuav ua cas tsis nco qab mus qhia moo zoo lawm na, nco sib nco seb leej twg tus zoo lawm xwb. Thaum kawg ua tsis tau ib tug qauv zoo rau lwm leej lwm tus. Peb cov nyob hauv peb lub zos Laj Npov peb tsis kam mus qhia moo zoo hauv peb lub zos Laj Npov na. Yog nej nyob deb zog nej qhia ces nej tuaj qhia xwb. Ib tug ua zoo tiam sis ob peb tug ua phem ces tus zoo nkawd qhia tsis tau cov ntawd lawm. Mas yog li ntawd qhov no twb vim yog qhov uas Tswv Yexus xav kom peb yuav tsum tau sib hlub es peb ua ib tug qauv rau lwm leej lwm tus, tsis tas cov xa moo zoo yuav mus sib nrog qhia li los lawv pom peb lub neej lawv nkag tuaj hauv Vajtswv lub tuam tsev. Thaum lawv nkag tuaj hauv Vajtswv lub tuam tsev lawm, lawv tawm rov qab mus lawm, lawv yuav ua tim khawv zoo txog lwm leej lwm tus nrog peb cov ntseeg txoj kev hlub. Tab sis yog peb pheej qhia rau lawv peb muaj kev hlub, peb mas niam pab npaum ub npaum no, tab sis lawv tuaj hauv peb tsis pab lawv, peb tsis thov tsis pab lawv, peb tsis mus koom lawv txoj kev nyuaj siab, peb tsis mus koom lawv tej uas kab li kev cai uas lawv ua, lawv yuav tso Vajtswv tseg zuj zus. Thaum lawv tso Vajtswv tseg lawm, nej xav tias lawv hais zoo dua rau nej los lawv hais phem dua rau nej? Phem dua ib puas feem pua na. Thaum lawv nyob hauv mas lawv tuaj tuaj nej qab tshob li ne, nej peb zoo, lawv tawm plaws sab nraud lawm. Ces nej zoo li cov mas ua rau lawv ntshai tshaj plaws lawm xwb. Mas yog li ntawd peb cov uas ntseeg Tswv Yexus Khetos, lub hom phiaj 2021 yav tom ntej no yuav muaj tau 10 lub vaj tsev thiab tsis tau, yog koj thiab kuv peb ntag. Amees. Yog peb cov xa moo zoo peb mus qhia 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 ua qhov ncauj qhuav tas tsis muaj, tab sis nej cov nyob nej tsis ua ib tug qauv zoo li peb yuav cas qhia tau puas yog? Nej yuav tsum tau koom tes los ntawm txoj kev ua ib tug qauv zoo rau lwm leej lwm tus pom thiab kom thaum lawv pom lawm, lawv tsis hais tias lawv lub ncauj tsis ntseeg Vajtswv, tab sis lawv lub siab thiaj tias yog yeej muaj Vajtswv thiab. Amees. Thaum peb ua tau zoo li ntawd lawm, kuv ntseeg tau tias tag nrho lub ntuj ceeb tsheej yuav zoo siab vim koj thiab kuv peb. Tag nrho peb tus Vajtswv yuav txaus siab rau koj thiab kuv peb thiab Vajtswv nws yuav txaus siab rau yam uas peb ua. Muaj ntau zaus kuv tus kheej lawv hais lus phem rau kuv. Nej tuaj saib kuv cov uas qhia rau saum uas kuv tus Facebook nej pom. Koj yog Hmoob yug los koj yog Liab yug, yog koj lub ntsej muag tsis thooj tsis txawv Liab lub li na. Npau taws phem lawm. Kuv saib koj twb yam Liab tib si. Tab sis koj yuav ua cas? Thaum kuv nyeem txog no los kuv siab ntshaw. Tab sis yog tias kuv tsis tswj thiab kuv tsis tswj lub siab thiab kuv tias kuv yog Liab ces koj twb tsis tshaj cuam thiab. Ces yuav ua cas? Thaum no muaj kev sib tawm tsam tuaj, thaum no lawv pom tias yog lam qhia xwb na, yog lub siab kub tshaj plaws li. Yus lam qhia xwb yog ua tsis tau ib qho tsis li. Thaum kawg kuv yog tus uas yuav ua rau kom tib neeg txhob paub Vajtswv ntag. Thaum kawg kuv yuav yog tus uas thaiv luag txoj kev nkag mus rau ntuj ceeb tsheej ntag. Kuv yuav tsis tau li cas. Ua siab txiaj txiag, ua siab txiaj txiag. Kuv dhau lawm mus dab dej ntag. Muaj ntau zaus kuv hais rau kuv tus kheej, thaum koj yuav hais phem rau ib tug neeg tiag lawm koj yuav tsum tau xav hais tias thaum kuv hais phem rau nws lawm, puas ua rau kuv zoo dua dua? Thaum kuv hais tsis zoo rau nws, kuv saib tsis taus nws lawm, puas ua rau kuv lub meej mom ncig qeb tuaj es yog kuv hais phem nws? Zoo li peb tus xib hwb Thawj Tsav Xwm. Yog xib hwb Thawj Tsav Xwm thaum ntawd nws tawm tsam tus neeg uas hais nws ntawd, es tam sim no kuv ntseeg tau tias yuav muaj coob leej ntau tus muab peb tus xib hwb txo nqi tsag ntawd tuaj rau hauv lawm. Tab sis dhau los ntawm qhov uas nws nyob twj ywm es nws xub ua twj ywm ntawd, nim no muaj coob leej ntau tus neeg lawv muab nws tso rau qhov chaw siab vim qhov uas nws tsis tawm los nrog luag sib cav sib ceg ntawd. Qhov uas yus ua li ntawd tsis ua rau yus lub neej zoo tuaj. Koj ua li ntawd tag ua rau koj nplua nuj tuaj lawm. Nej cov uas, nej tsis muaj. Mas yog li ntawd qhov lo lus nug no tias yus ua cas peb thiaj hlub tau lwm leej lwm tus na? Peb yuav tsum hlub lawm tab sis muaj tej tus neeg tsis ntxim hlub kiag li. Zoo tus neeg cem kuv tias kuv lub ntsej muag tsis txawv li lub no yuav cas hlub tau tus neeg lawm. Yuav cas hlub tau? Yuav cas hlub tau raws li nej tus kheej? Yuav cas hlub tau? Yuav tsum yog muaj Vajtswv nyob rau hauv peb, Vajtswv tus ntsuj plig nyob rau hauv peb. Qhov no yog qhov thib ob peb los saib ke, yog peb yuav tsum muaj Vajtswv tus ntsuj plig los tswj peb lub siab los nyob rau hauv peb tiag tiag, peb thiaj yuav hlub tau lwm leej lwm tus. Vim Vajtswv txoj lus ntawd Loos tshooj 5 nqe 5 no qhia tias, và niềm hy vọng không để chúng ta thất vọng, vì Chúa là Đức Chúa Trời đã đổ tuôn tình yêu thương vào trong lòng của chúng ta bởi Thánh Linh là Đấng đã ban cho chúng ta. Amen. Vajtswv txoj lus tias nej yuav tsis poob siab rau tej yam nej cia siab vim rau qhov Vajtswv yeej tshuav pub phov txoj kev hlub ntawd los rau nej dhau los ntawm Vajtswv tus ntsuj plig lawm. Vajtswv txoj lus qhia li ntawd. Peb lub siab no kub heev tiam sis yog peb thov Vajtswv tswj tiag, Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv peb lawm tiag, peb yuav zam txim tau rau lwm leej lwm tus. Ib tug neeg uas paub Vajtswv thiab tsis paub Vajtswv tsis txhais tau tias nws hais tau lus txawv txawv los tsis tau, tsis tib teem qhov no na. Ib tug neeg uas nws puv phov Vajtswv tus ntsuj plig thiab tsis puv phov Vajtswv tus ntsuj plig tsis yog qhov uas nws puas hais tau lus txawv txawv, tab sis yog qhov uas nws puas muaj kev hlub los tsis muaj kev hlub. Mas yog kuv xav hais rau peb tias qhov koj hais tau lus txawv txawv yog ib feem xwb, tab sis yog koj lub neej muaj kev hlub lawm, yuav qhia tau tias ntawd yog tus neeg muaj Vajtswv tiag, muaj Vajtswv tus ntsuj plig. Vim rau qhov Vajtswv txoj lus phau ntawv Kalatias tshooj 5 nqe 22 thiab 23 qhia meej meej rau cov txiv ntawm Vajtswv tus ntsuj plig. Nhưng quả của Thánh Linh là trái của Thánh Linh là yêu thương, vui mừng, bình an, nhịn nhục, nhân từ, hiền lành, trung tín, khiêm nhu, tiết độ. Không có luật pháp nào ngăn cấm các điều đó. Vajtswv txoj lus qhia tias yog leej twg muaj Vajtswv tus ntsuj plig yuav muaj cuaj yam paj no nyob rau nws lub neej. Yog tus neeg uas nws puv npog Vajtswv tus ntsuj plig tias nws thov Vajtswv tus txawj txawj mas xi xi xe xe mas thov Vajtswv tsa tes npaum huab npaum no, tab sis tawm plaws lo lus tawm ntawm nws nyob tuaj yog lo lus thuam, lo lus nkaug, lo lus xaiv, lo lus rhuav tshem lwm tus xwb, ntawd puas yog tus neeg puv npog Vajtswv tus ntsuj plig? Ha? Yuav tsum xab meej lam yuav vim cas tus ntawd tsis yog tus neeg puv npog Vajtswv tus ntsuj plig, tiam sis tus ntawd yog tus neeg puv npog lub siab qhib lub siab ntxub, tus neeg puv npog lub siab lim hiam xwb na. Vim li cas? Thaum peb muaj nplooj siab hlub lawm peb thiaj sib koom tes tau. Thaum peb muaj siab hlub lawm peb thiaj yuav ua ke tau. Thaum peb muaj kev hlub lawm peb thiaj yuav sib npoog tau ua ke kom ciaj loj hlob. Yog koj tias koj koom tes ua ntej koj mam muaj kev hlub ces kuv hais tias rau koj tias tsum txhob koom tes lawm. Ib hnub twg yeej yuav tsum tawg thiab xwb. Tab sis yog thaum peb muaj kev hlub lawm, peb yuav sib koom tes tau. Thaum peb sib koom tes tau los yuav li cas? Cov ntseeg yuav loj hlob, Vajtswv lub npe tau txhawb nqa, Vajtswv txaus siab rau peb, Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau peb. Thaum ntawd tsis tas koj yuav niaj hnub mus thov Vajtswv, Vajtswv kuv nim npaum tshuav npaum ub npaum no nim txom nyem li ub li no lub neej niam tshuav khaws khib xwb. Es tsis muaj tej ntawd lawm, Vajtswv yuav pom txog yam zoo koj ua, cov ntseeg yuav sib hlub lawm thaum twg yuav muaj tej ntawd lawm puas yog? Mas yog ntawd Vajtswv cov me nyuam uas hlub thiab tshua kawg nkaus hauv Tswv Yexus txoj kev hlub. Vajtswv tsis yog kom peb cov ntseeg yuav tsum sib hlub xwb, tiam sis peb cov ntseeg yuav tsum hlub cov tsis ntseeg thiab. Peb tsis txhob tias peb no peb sib hlub xwb, kav lawv tej ntawd cov li ntawd cov li ces ces tias yus zoo tus liab tiag kab lias tus ntawd ces tsum dua. Tus ntawd twb cem yus hu liab tiag, tus ntawd tsis tsim nyog mus tub ceeb tsheej os. Tswv Yexus tsis hais li ntawd. Peb cov nyob hauv lub tuam tsev hnub no yog tias kom peb zoo, kuv xav tias peb zoo nraug tsis tshaj xwb, tsa yeej thiab xwb tsa ntxawg nkawd los yog. Yog txaus xaiv no ntawm qhov ntawd peb yuav ua cas tau na? Yog txaus xaiv tus neeg ntxaug kaus li kuv no yuav ua cas qualify na yog? Yuav ua cas qualify? Tau lawv hais li ntawd los kuv saib kuv tus kheej tej zaum kuj yog thiab. Kuv lam tawb nej xwb os, kuv paub tias kuv yog Vajtswv me nyuam, kuv yog tus zoo. Txawm kuv lub ntsej muag tsis zoo los kuv lub siab zoo, amen. Qhov no yog qhov uas zoo tshaj plaws. Qhov no yog qhov uas zoo tshaj, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau rau koj thiab kuv peb li ntawd. Tam sim no peb pom ntau coob leej ntau tus ntsis plaub hau kom sawv, khob kuv los txhob qhib qhib, hnav tsho kom zoo, tab sis tsis kho lub siab lub ntsws li. Siab ntsws lwj tag, siab ntsws lim hiam. Hnav ntsia kiag sab rau ntxim hlub tshaj plaws, hlee los lub tsho los cas lub siab dub nciab li. Qhov uas Vajtswv xav kom peb yuav tsum kho yog hauv no ua ntej. Thaum hauv no zoo lawm, lawv ces tsis pom koj zoo. Amen. Thaum koj hauv no zoo lawm, lawv yuav ntsia pom tias cas nws niam ntxim ntxim hlub li lawm. Lawv yuav pom koj zoo, lawv yuav pom peb tus Vajtswv zoo, yuav ua rau peb tus Vajtswv tau txhawb na. Mas thov Vajtswv pab rau peb cov uas ntseeg Tswv Yexus Khetos. Cov neeg nyob ntawm koj ib sab, kav tsij hlub cov neeg uas zoo li ntawd. Ib tug tsis ntxim hlub kiag, tsis phem los, cas nws lub siab zoo zoo. Nws yuav tsum tau hlub cov neeg zoo li ntawd. Kuv mas kuv nyiam qhov Tswv Yexus tias neeg nyob nws yuav tsum sib hlub. Thaum kuv los saib thaum Tswv Yexus zaj lus no, kuv kuj thov kom Vajtswv pub hwj chim rau kuv thiab, tab sis kuv thov kom Vajtswv pub kom kuv muaj kev hlub ntau dua ntawm na. Kuv yeej thov kom Vajtswv pub hwj chim rau kuv, kuv mus thov Vajtswv ntiab dab kho mob, tab sis thaum kuv pom txog qhov no lawm kuv tias Vajtswv kom kuv lub siab hlub ntawd ntau tshaj li txhua tsav yam huv tib si, ua rau kom koj tau koob meej. Ib yam kuv twb qhia ib zaug rau peb lawm, kuv tus kheej yog ib tug neeg uas siab ceev thiab. Yog tias kuv tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob rau hauv kuv ces tseem qees leej neeg twb mus tiag, npau taws them tej thaum no puas yog? Tsis zoo no. Muaj tej thaum khib mas khib tiag tiag, tam sim xav cawm hauv pob nws ib yam no peb saib zaj video na koj ntsej muag dub tag tiag tiag li ho, tsis yooj yim li. Tab sis thov Vajtswv tswj yus tus kheej, tswj yus tus kheej. Thaum kawg yus hlub kiag tau tus neeg uas yus ntxub ntxub ntawd lawm na. Muaj qee leej neeg hauv kuv lub neej kuv ntxub tshaj plaws tiag tiag lawm. Thaum kuv tsis tau mus kawm Vajtswv txoj lus, kuv xav tias kuv loj kiag me ntsis xwb mas koj pab yus los qhia cas xwb os. Tab sis thaum kuv loj me ntsis tuaj cas Vajtswv nyob hauv kuv ntau zus lawm. Thaum kuv loj me ntsis tuaj kuv muaj Vajtswv nyob hauv kuv ntau me ntsis ntawd ua cas kuv ntsia nws cia li ntxim hlub zus ntxim hlub zus lawm. Kuv cia li tsawg lub siab uas yuav ua li rau nws lawm. Kuv hlub tau cov neeg uas ua phem rau kuv lawm. Kuv xav kom peb cov ntseeg txhua leej txhua tus peb ua tau tus qauv ib yam nkaus li ntawd. Tswv Yexus zam txim tau rau tus neeg tuag Tswv Yexus, yog li cas koj zam txim tsis tau rau tus neeg uas cem koj? Amen. Tswv Yexus zam txim rau tus neeg muab Tswv Yexus ntsia kiag saum tus ntoo khaub lig, muab nws nplawm nqaij tua tag nrho, vim li cas koj zam tsis tau tus neeg hais ib los koj mob xwb na? Qhov twg mob dua? Tab hais lus mas mob hauv siab dua ne. Ho los kom lawv tua Tswv Yexus mas mob sab nqaij daim ntawv xwb. Nej tias sab nqaij daim ntawv tsis mob, kuv los muab nej nplawm ob peb nplawm. Nyuaj tshaj plaws. Tab sis tus peb kawm Tswv Yexus tus qauv, Tswv Yexus zam txim rau tus neeg phem tshaj plaws, muab nws tua kiag lawm los nws tseem zam txim tau. Ua rau peb tig saib peb lub neej, ces peb yuav tsum tau kawm Tswv Yexus li zam txim rau lwm tus thiab. Lo lus nug uas hnub no kuv muab pub rau koj thiab kuv peb, koj yog ib tug ntseeg ntawd koj yuav ua li cas kom Vajtswv tau koob meej? Koj yog ib tug ntseeg ntawd koj yuav ua li cas kom Vajtswv suav tau tias koj yog ib tug ntseeg tiag tiag? Koj yog ib tug ntseeg ntawd koj yuav tsum ua li cas kom lwm tus ntsia koj es lawv tsis txhob tias niam ntawd mas yawg mas yawg ob peb lub siab os, kom peb txhob yog tus zoo li ntawd. Yawg ntawd mas yawg me lam ua xwb, yawg quav cawv tiag. Muaj ib txhia li lawv hais rau kuv tias yawg nrog peb haus ib chim mus txog tom cuam tsev ib mam mus le yus txim tau. Nrog peb ua ib zaug xwb yus mus txog tod yus mam zam hais rau Vajtswv tias Vajtswv kuj zam lawm mas, es koj yuav ua cas? Ntshe ua ib li ua. Tab sis nco qab ntsoov tias Vajtswv xav kom peb xyaum ua raws li Vajtswv tus yam ntxwv uas yog Tswv Yexus Khetos. Mas yog ntawd hnub no kuv muaj Vajtswv txoj lus me ntsis coj los tham rau peb li no xwb. Es thov Vajtswv pab rau peb cov uas yog xib hwb, kev txwj laus thiab cov niam tsev niam xib hwb txhua leej txhua tus kom peb muaj ib qho me me Tswv Yexus nyob rau peb lub siab xwb ces kuv ntseeg tau tias twb zoo tshaj plaws li lawm. Es thov Vajtswv pab rau peb, thov Vajtswv nrog nraim peb, thov Vajtswv txhawb peb lub zog, rau kom ib hnub zuj zus rau yav tom ntej peb yuav ua tau ib tug qauv zoo rau peb tus Vajtswv. Zoo ib yam nkaus li kuv hais rau lub npawg ntseeg peb tab tom nyob no hais tias ib hnub twg kuv tuaj txog nej kuv yuav nug tias koj puas tau loj hlob rau Tswv Yexus Khetos? Koj loj npaum li cas? Nej kuj yuav tsum nug kuv lawm tias kuv loj npaum li cas lawm thiab es kom peb sib tw loj hlob ntag rau Tswv Yexus Khetos. Sib tw loj hlob ntag. Ib yam tag kis no xib hwb hais, koj qhov ib yam koob hmoov yog ib yam ntawd xwb ces kav liam muab tso tseg mus. Yog qhov ntxub ntxub li tus ces tso mus. Tab sis ntxiv qhov lub siab hlub, ntxiv qhov lub siab mos muag, ntxiv qhov lub siab ntev, thaum kawg peb yuav ua tau ib tug qauv zoo rau peb tus Vajtswv. Es thov Vajtswv nrog peb, kuv los ntsib peb no xwb yog muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua. Es thov Vajtswv nrog peb. Xib hwb Tsav Yeej, xib hwb Tsav Ntxawg, ces xib hwb Txuv Nyiaj thiab peb cov ua Vajtswv hauj lwm pub lub sij hawm rau kuv thiab thov Vajtswv foom koob rau peb txhua leej txhua tus.